Chimphawt zotu ngaitawntu nan dihlak lunglawm tein kan in don hna. Tutan ah hin Canada lei in Pu Ngun Cung Lian biaruahnak kan rak ngei lai i anih hi CNA zong ah kum tampi a rak ṭuan cangmi a si le Canada phak hnu zong ah ram le miphun ca ti khawh tawk in a cawlcang pengmi si. Tu lio ah hin Chin mipi nih kan theih tuk lem rih lomi United Chin Patriot Abroad timi UCPA kha an rak dirh i cu UCPA ahcun a ṭam hnihnak chairman a ṭuan lio si i cu UCPA rianṭuannak kong tete le amah chan lio i CNA an rak ṭuannak KIA sinah training an rak kainak tete hna kha biaharnak biaruahnak kan van ngei lai. A hmasa bik ah atu bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian cungah lunglawmhnak bia kan chim i pahnihnak ah tu bantukin caan a kan petu Pu Ngun Cung Lian cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Nangmah na chuahkehnak le na chungkhar konglam kha tawifiang tein van kan chim piak ta law mah hnu ahcun biahalnak ah kan van lut te lai. Caan ṭha kan petu Pathian cungah lunglawmhnak tampi kan nei min zong kan thangṭhat. Cun hi bantuk in tonnak hmunhma a kan tuahpiak khotu The Chin Post CEO cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti zong kha van chim ka duh i keimah ka min hi Ngun Cung Lian ka si i Thau khuami ka si. Ka nu le ka pa hi Pu Lal Ceu le Pi Cing Tlem an si i an pathumnak fa ka si. Cucun thongkhat zakua 70 kum nga in Thantlang kan i ṭhial i cucun ram buainak he pehtlai in lei ah CNA zongah cun ka rak lut ve colh i cun CNA in ka um bu in Delhi a um ka kal. Delhi in Canada ah ka nupi Pi Sang Tan le ka fanu Sang Cin Ṭial charuk a si ah Canada kan phan. Atu ah hin fanu pahnih Sang Chin Ṭial le Ca Lem Par le fapa pakhat Zo Uk Lian kan nei i Canada Vancouver ah khua kan sa timi kha keimah konglam he pehtlai in tawifiannak deuh in van chim ta ka duh ai lawm. UCPA hi zeitik kum hrawng thla nan rak dirh i cun zei ruang ah dah hi UCPA hi nan dirh? Nan i timhmi nan saduhthah tete kha na van kan chim kho hnga maw? Hi kong hi na chim hmasa bantuk mi tampi nih an thei rih la lo. Naite a dirmi si. Hihi a hramthok tein tlawmpal van chim ka duhmi te um i a hramthoknak kha van chim hmasa lo khan cun a chuahnak kha van fian khawh lo ding ka si caah hihi Pu Jing Cung hi Canada Olympic ah a rak tlawng si. Cu a tlawn lai ah cun lio ah hin keimah hi Canada Chin Club in chairman ka si le hmuhtonnak kan nei la tiah a ka ti i kan ka kal. Kan kal lio ah kan i ceihmi cu amah nih a timi cu a zei paoh si ah CNF a ṭhawnnak ding caah hin Chin Reserve Force hi siam kan duh le ramleng ah hin cu biatak tein dirkamh khawhnak dingah zeitin cam hma kan rak ti kha ka ceihpi. Cuti si cun ralkap phuntuang pawl zong hi tampi hi hi CNF a ṭhawnnak ding hin saduhthahnak nei si le hmuhton zong kan i timh ve mi sin le ai keih ngai ko cu kan ti le cuti si cun thong hnih pahlei khua July thla ni nga ni ruk ah khin hmuhtonnak Indiana nei te kho seh ti kha ceihkhannak kan nei i cu kan neih ah khan ra khomi hi CNF chairman Pu Jing Cung cun atu i kan CNF secretary Pu Thet Ni cun CNA i atu lio ṭuan cuahmah mi vei Major Hre Tling zong kha an i tel i cun ramleng ummi pawl kha kan si minung 13 kan rak kai i cu nih kan i timh duhmi cu CNF hi zeitin a ṭhawn khawh lai ti ah khan fund biatak tein kawl u sih ti kha si. Cu fund kan kawl ding zeitindah kan tuah la ti si i pakhatnak ah Chin mirum hna sinah hin CNA upa he tiin kal i bia chawnh i si khawh chungin bawmhhalnak tuah ding. Cun pahnihnak ah ram le miphun caah rian a rak ṭuanmi hna an konglam hi ṭial i ca chuah i cucu si khawh chungin zuar i cun phaisa hmuhmi CNF ca kalpi. Cun pathumnak ah a si khawh cun aki ticket hi National Day hna ah tuah in Hakha hmuhmi phaisa kha CNF fund ah kal seh ti seh. Cun CNF fa le nau pawl hi an siangkainak ding ah phaisa kawl hawl piak ding le kawl le khai khomi hna cu scholarship hmu ding in tawlrel piak ding ti si. Cucun ram le miphun caah a ṭha hnga maw timi ram le miphun hla zong hi puah in sakter i cucu zuar te ding ti kha a si. Le cucu saduhthahnak khan Chin Reserve Force cu dirh a si i sihmanhsehlaw khat lei ah khual an van tlawng phaisa an van hmuh pah kan bank account zong khan thong sawma ka lut manh cang cun bia ai ton mi ka ting hi hrawng kha khan Chin Reserve Force ramleng mi nih tlaih ah a ṭha tuk lem la lo ti kha ruahnak hna kha upa lei hna khan an van neih pah ti khan ah hitin cun thil a kal kho la lo ti kha si kan kha kha Chin Reserve Force rianṭuannak kha kal ti loin a zei paoh siseh cauk chuah dingmi le ram le miphun hna te chuah dingah tiin lung a thomi minung pahra nih cucu cu CPA tin tu a si lo cucu kan hmuhmi phaisa ti a si khawh cun CNF ah rawn ti si ti kha saduhthahnak in cucu tinhmi pahnih te ngei cun a si khawh chungin UCPA min tein dir u sila ti kha kan duhmi si le UCPA cu cun thong hnih pahlei kua July thla vei ka si i kan Chin Reserve Corps kan dirh kha si le thong hnih pahlei kua October thla kha UCPA kha kan van dirh colhnak kha si ti kha ka van chim duhmi si kai lawm. Na van chim ning ah khan Chin Reserve Force kha mah CNA kan pa le telpinak i khuakhannak tein nan rak dirh tinak a si i, i mah Reserve Force kha tu an um ti lo maw tu nam mah UCP nan dir hnun Reserve Force kha a um ti lo bia ma si maw ze a dang ten maw an um ma zeitin dah si ma kong te kha fiang fai deuh ten. A um ti lo a um ti lo kha ca. Oh, okay. Kai kho ti lo. Ka lawm. Cuti sia cun Chin Reserve Force kha nan rak dirh lio ah khan mah CNF kan pa le theihpinak te nan rak dirhmi si i UCPA nan dirh ah hin te kan CNF kan pa le nih khan an theihpi tho hna maw nan telpi tho hna maw anmah hnatlaknak maw telpinak maw zeitel a um maw timi te kha van hal chap ka duh ngai. Official tein theihpinak tuahmi cu a um lo sihmanhsehlaw Tunai kan chim bantukin reserve force kan dirh lio tein cauk chuah le hla chuah kha upa lei zong saduhthahnak neihmi si. Cucu kan pehzulhmi khan ka si tikah khan atu a voikhatnak Pu Mang Ceu chairman a ṭuan lio Vollambuan kan chuahmi zong khin CNF upa a simi Pu Thomas te an siah Pu Solomon te an siah article zong an ṭial cun midang dang zong kha a CNA chung a ṭuanmi zong kha ṭialmi an um le cucaah cun officially te cun theihpinak cu um lo sihmanhsehlaw a ṭuantu upa pawl hna nih cun hihi cauk chuahmi cu a kan support ngai ti kha van chim ka duh. Cun atu a vawi hnihnak chuah kan i timhmi zong hin kan fialmi hna CNF CC member le CEC member tampi na tel. Le cucaah cun anmah zong lungtho ding article a ṭial i a van kan kua cangmi zong an um. Cun ka ṭial cuahmah lio timi zong um le cucaah cun upa lei cun theihpinak kan nei nain ca he ve he cun theihpinak a um lo ti kha van chim ka duh kai lawm. UCPA hi nih hin atu tiang ah nan cawlcanghnak kha na van chim nih ah khan journal nan chuahmi cauk nan chuahmi lawng kha maw si rih maw mah pin lei ah zeidang dang nan rianṭuannak tete kha chim awk tlak a van um el ma? Cu CPA nih hin thimmi pahnih kan nei. Tunai kan chim hmasa bantuk pakhatnak ah ram le miphun caah rian rak ṭuanmi hna an hmuhtonmi ṭialter i cauk chuah pakhat cun a si khawh ahcun a pahnihnak ah hin ram le miphun hla kan ti le atu zong a chuah cia le vei cia cu a tampi ko nain kan nih kan saduhthah cemmi cu national anthem tiang zong khi phuahter hna selaw mipi nih a ṭhan timi an atu kan hmanmi zong seh an phuah ṭhanmi zong hi a ṭhan ti cu maka thim te hna seh ti kha thim dingmi khi um seh ti kha saduhthahnak ah maka zong kha van tuah te si kan ti cun phuah i sakter kan duhmi hna um cun pahnihnak ah kan miphun nih hin ram le miphun ca nunnak an pek an thi tik hin an thi an lo ni upat peknak hla kan nei bak lo ti cu kan palh lem la lo khi tiang zong khi phuahter i sakter i a mi zei paoh kan ram le kan miphun ca an nunnak an pek i khuate ah khuapi ah maw ka bantuk an thi an lo tikah upat peknak hla kan ti dah maw khatiang hna kha chuah kho te su ti ka saduhthahnak an nei le volume 1 le 2 chuah khawh nu in a vol a voi thumnak ah hin hla lei nam te si ti kha saduhthahnak kan neih ni kai lawm. UCPA kong he pehtlai cun makha van si phot seh law hmasa deuh nan nan cak nan chuahmi ka rel tikah khan CNF nan rak cawlcanghnak tete le KIA sin i training nan rak kainak tete zong kha tampi kha nan ṭialmi kha ka rak hmuh i KIA sin i training nan rak kai lio nan hmuhtonmi tete kha tawifiannak tein van kan hrawmh kho law kan i lawm ngai ko hnga. Pumpak cio cun harsatnak te cu ton cu um ko lai nain bupi khin cun tonnak kan nei lo. Pakhat belte cu van chim ka duhmi cu khika kan kal tikah khin khatlei ah phaisa neihmi kan nei lo. Anmah KIA nih cawm bak KIA ralkap pawl i an tinvo hnga ding vialte khat pakhat cio zong nih tinvonak kha kan pek ko nain khatlei kan phu le an i nuam la lo ti ka phan deuhmi cu phaisa kha ralkap pawl nih herh caan ti um ah khan pek awk zong kan neih ve lo ti khan mah te kha cu an buai pah deuh la ti zumhnak ka nei. Cumi hmai zong KIA upa zong hmai khah lonak an nei na ti kha ruahnak ka nei. Le khat lei ah kanmah pumpak cio hin cun siangngakchia lawng te kan si le zalong tuk rak ummi kan si le training kan kai hin cun kan har bak hna. A zei paoh kha har khawh chung har khan nawlngeihnak an luh khawh nak hnga ti kha hrem khawh chung ka kan hrem te khin training kai lio cun a vuivai lomi cu ahohmanh kan um lo. Asinain kan i hnemh cu kan ram le kan miphun ca cun tuar ding si ko ti lawng khi a donghnak kan i hnemhnak si i kan harsa ngai. Cun khual kan tlawn ah hin chun siseh zan siseh ruah sur sur lo zong kha hrial um lo ralkap ahcun khate kha siangngakchia in zalong tuk a rak ummi ka si kha kha harsatnak te kha cu a nuam lo ngai kan i theih. Sihmanhsehlaw tunai ka chim bantukin ah hi cu kan ton ding pe si cu a cheu kan miphun hawi dang pi ni dang pawl hna le bang cu tam tung nih pe an nunnak liam cang cu ti te kha kan i hnemhnak si. Cuti harsatnak taktak cu bupi zong cu kan tong lo, pumpak kan tonmi zong cu cuti ngai cum lo. Pakhat belte kan har cemnak cu khatlei ah a chim zia ka van thiam lo, zeng bantuk ding in an um phung kan an ti hna le mekalawng hei ti bantuk khakha an i sau tik khan tho kho lo hit di hna um i an um i mah kha kan ralkap chung te zong khan a zeimawzat kha a bantuk harsatnak tongmi te khan um. Kan hong tlun pah i harsatnak kan tonmi te zong a um len le thise hna an kan ei ah kan ke hna thi hna chuak dih in thise nih an kan ei kan harsa ngai le. KIA sin nan rak um lio nunnak a liammi tete hna zong kha nan hawi le an rak um pah hna le Mekha tuchan ṭhangthar hna zong nih hin ram le miphun ca nunnak a rak pe hmasa tu hna kan u le kan pa le pawl kha philh lonak le an kan nih zong mi tampi nih kan zulh khawh cio nak hnga ding caah khan hi KIA sin nan rak um lio nunnak rak liammi nan hawi le an min te le nunnak an liam ning cang zawtnak ruang ah maw kahdohnak ruang ah maw hei ti bantuk tete kha fiangfai deuh te na van kan chim kho hnga maw? Pakhatnak ah atu kan ram le kan miphun rianṭuannak ding caah KIA kan um chungah hin kanmah lakah a ngakchia cem kan timi tlangval sui kung kan ti la maw, cun ralkap lei holh cun ralkap sui kung kan ti la cu cucu kum no cem a si i cucu hawi hlan cem ah zawtnak in a kan liam tak an khual tlawn pah ah mu cucu thlan te zong kha sitcawng kan kal lio kan va hmuh ve le khi ramtang te ah Kachin ram lopil ah an vuimi si i khakha pakhatnak a si. Cun Sang Za Hmung kan timi um i Kawlram le engineering rak kaimi si tlangval cucu zawtnak in a thi ve mi si le pahnihnak si cucun. Makha cu na bia lakah na bia lakah a zate na van chim hlan te ah khan an vei kha an khua an khua te kha na van chim chih awk ṭha hnga maw? An khua hi an khua te ka van thei kho tuk hna la lo em hi. Pai lo pai lo. Sorry Sam. Sang Za Hmung hi ai bur saru ka ti kai palh sual tak maw. Cucun Mo Li Lian timi hi Falam lei pa si i cucu amah zong hi zawtnak in a thi i a cheukhat nih an chim ahcun a zawt hlan deuh ah hin cangvat hna nih a seh le a thi hna tam tuk a chuah tik khin a van zawt chinchap tik khin inn khawh lonak a neih ruang ti hi si hnga maw ti zong kha a chimmi zong an um. Cucu pathum si cun palinak ah Than Vela kan ti i Vela kan ti le hi pa tu hi cu ralram bak ah mei hriamnak in a thimi si. Hi amah hi Mizo si Tahan Mizo si. Cun Duhtin Kheng timi hi anih hi cu zeima zeima ruangah a nunnak a liammi si le cucu minung panga pakhat ka van philhmi te cu Thawng Lian Piang timi um i cucu Falam pa si i cu zong cu amah hi ralkap nih an tlaih an thah maw si zeitin ca si ti hi kan tlun tiang ah a thawngpang an theih khawh lomi si le an zumh cemmi cu ralkap nih an tlaih i an thah ti hi an zumh deuhmi si. Mah nan Kachin KIA sin nan rak um lio ah kha anmah sinah teh ralram taktak ah Kawl ralkap he zong siseh ma cun hriamtlai dang he hna zong siseh law anmah sinah khin nan do menh maw nan do nan do nan dohter hna maw? Training 45 kan kai dih bakin a thaizing kiptu bakin course ah a kan chiah cio le minung a ṭhen in a kan ṭhen kan ti dah maw le anmah Kachin tazin tatkhuai taseih chung khan a kan khumh dih le kan tazin zong ai khat dih hna lo khat cio le kan hmuh kan tonmi zong ai khat dih hna la lo le a tam cem hi ralram ah hin Kachin ram cu ral tuk peng si cu an kal peng hna le kei hi vanchiat lei ah van ṭhat kan ti dah maw a voi khatnak ral ka tuk bak ah hliamhma ka pu i cucun ka kal ti lo i cucun nohṭan ah ka um peng le kan hawi le cheukhat hi tunai ka chim bantukin Thang Vela te pawl an si ah Thawng Lian Piang te an si seh midang dang tampi pei le bang hna cu ralram ah a thimi khan si i hliamhma zong a tuarmi keimah zong pakhat cun ral ceu si cun Than Pau ah Pau ko Pau kan ti cun Pu Victor cun ho te si o pakhat um rih ma cu ka van philh sual ma cu cu hna hna cun ramtang ka ralkap kawl ralkap dohnak bak i hma pu mi le ingmi kan si hna ti zong kha van chim ka duh. Training nan kai dih bakin ral nan tu maw na van ti tikah khan kan tuk tuk lei ah atu kan tlun tik le bang ah hin atu pu mithi tleicia thatci le a hawi le bang hna cu minung pasarih atu khar mang ti pawl hi ralram an um tuk tikah khan an hong kan tlun caan an hong tlung kho lo. Thlapa thla zeizat maw ka nak ah ram kan um hnu lawngah kan sin a hong phan ko. Le ralram ah ral an tu peng tinak kha si. Cu midang dang zong kha an umnak ko khan ral tuk dih si cun atu nai na van ka halmi pakhat te Kachin ram training kan tuah i ralram kan um ahhin ABSDF zong an i tel siangngakchia lei zong cun Palawng zong an i tel Ua zong an i tel khan tlangcung hriamtlai zeimawzat an i tel ve mak hna cun a caan caan na DAB ti Democratic Alliance pei pawl khan kha min put bak khan operation hna an tuah ti kha ka van chim duhmi si. CNA lawng siloin KIA sinah hin tlangcung hriamtlai bu tang dang zong training an rak kai cio an rak um cio tinak sila cu um cio an tam tuk. India ram i Assam pawl zong khi um cu cun Manipur lei zong um cun ki pawl zong khan rak um i maw. Le ral doh a si cun khan ha pawl zong kha an kalter dih ko hna a ho hmanh ruat si lo. Kachin ram ah khan saupi nan rak um kum zeizat men an um kha makha. 89 March thla in train kan kai le 90 kum khat February thla kan thung ko cang. Kum kum hnih dengmang tinak ko cang. Si si. Kum hnih hrawng hrang nan rak um mi anmah sin nan um lawng si loin kahdohnak zong ah tampi nan kal le amah Kachin mipi mu an ralkap si lo KIA ralkap si loin khua mipi mi sawsawh he hna zong kha tampi nan hmu tong ṭheo hna lai tiah khan ka ruah ka zumh le hriamtlai phu simi KIA kha zeitluk an dah tha an pek zeitluk an dah an dirkamh timi kha nangmah na um chung i na hmuh tonmi te kha van hrawmh ding na van kan ngei hnga maw? Sau zong cu kan um lo nain kan khualtlawn hnih khat te i mipi KIA mipi hna pawl an dirhmun te hi lak awk tampi um timi ti ruahnak ka neihmi zong um ve na van khan kai lawm. Le Kachin ram kan um chung hin khual kan tlawn hnih khat tete hin mipi lei hi zeitluk dah an rak ṭan timi khi ka lung a hung fiang ngai. Zei ruang ti cun atu nai kahdohnak kan kal ah hin nikhat nihnih kan van kal cun kan i phurhmi riahcaw dih le kan riahcaw dihmi kha khoika kan lak lai ti kha kan ning kan hngal lo. Asinain kan kalnak paoh ah khan rawl chiahnak buk an chiah i maka khan facang he ngapi he cite he pe he cun a dangdang a herhmi vialte kha hin chung tiang khi an chiah dih le khakha riahcaw dih paoh cun khakha khoika phanh poah ma kha a um peng ti si. Kanmah zong nih kan hmuhmi si cun kan lak ve mi si tikah khan le ka chim duhmi cu Kachin ralkap pawl an rawlṭam lonak nih Kachin mipi nih he an umnak paoh in ei le din hi ready an rak chiahpiak hna timi hi zakhat ah zakhat kan va hmuhmi si tikah hihi kan miphun zong nih cawn a phu ngai tiah ruahmi ka nei. Cun pahnihnak ah kan ṭatkhuai hmupa nih a ka chimhmi pakhat te Kachin ram a ummi cu a mi zei paoh ngunkhuai pek lo a ngah lo ti kha a kan chimh le an pek hrimhrim ti zong kha a fiang. Cun amah nih a chimmi pakhat te cu Myitkyina ah zaṭha zung ah nih hin ngunkhuai an rak pe duh lo i cucu bom in an rak khuai i KIA nih cu hnu cun zaṭha zung zong nih khin KIA sinah hin a khun hi ṭha ti an sawng cang a ti le ka hei chim duhmi cu a mipi lawng si a cozah zung tiang nih khan KIA ca khan cun ngunkhuai kan pek dih i cucaah cun nihin ni ah KIA khi an mipi nih kan miphun ralkap kan miphun dirkamtu ralkap an si ti bak ah a ti hmanh an piu hna le an dirkamh hna ti khi kei cu ka hmuh i si i Kachin mipi cu zohchunh awk tlak bak an si ko ti kha van chim ta ka duhmi si kai lawm. Na van chimmi cu a biapi taktak i an kalnak kip ah rawl tete, mehmua tete an rak chiah dihmi hna zong cu tutan dothlennak rim zong ah hin khuami nih mipi nih i cawn cio awk a tlakmi le a ṭhat zong a ṭha ngaimi pakhat a si i cuti si ahcun ralkap lei kha kan van hal ta lai i Tlangcung hriamtlai phu hi Kawlram ah han tampi an um hna la mah lakah hin KIA hi Bahu Auchoyi sini timi cunglei in van tlaihnak, van uknak khi a ṭha, a ṭhawng bak tiah ruahmi an si. Le nan um lio ah khan tampi nan nan ton ṭheo lai i an ralkap pawl nih cunglei an pu le cunglei bawi le nawl an ngeih ning le cun CNA nan kir hnu CNA nan kir hnu i CNA ralkap pawl nih cunglei nawl an ngeih le ngeih lo ning tete kha na van cuai chunh na van zohṭi tikah khan zeitluk in dah kan i dan timi te kha zaangfah tein na van kan chimfiang kho hnga maw? KIA kan um lio hi KIA ralkap pawl hi Kawl kan van hlan ahcun an mingnak khan hmu cu Kawl ralkap nak mingnak khan hmu an nei deuh ti cu ka thei. Zei ruang ti cun an hruaitu pawl hi an fit bak ve le upat an pek hna tinak kha lang. Le cunglei in chim hlah tatsaih hmu pakhat te a bia pakhat hmanh ke el khawh si lo. Kha tluk khan an dir a fek. Le kan nih lei hna cu capo biatak in eh nang cu ti khi kan hmang ngai i khi khi an nih cu a si lo. Tatsaih hmu pakhat nih section pakhat commander nih cu tuah ding chum kal a ti khan cun pakhat hmanh kha ahohmanh nih an um lo. Cucu a mingnak han hmuh zakhat ah zakhat an nei bak. Le kanmah ralkap zong hi kan tlun hnu zong hin zeimaw can cu kan nei ngai in ka thei. Sinain pakhat te kan chambau deuh rua ti ka ruahmi cu pakhat le pakhat khat lei ah luhmu ziak hin kan van kal deuh tawn sual. Luhmu yi i i hawikomhnak khi ralkap ah van hman sual kha um sual tawn khi te khi rianṭuannak ah tlawmpal cu ralkap ah a dawn khan ngai si. Ah upama ka van chim cu Pu Solomon khi pakhat le pakhat hawikom tuk kan si ko. Zeimaw zeimaw thil a van ka fial ah khan ah hi tluk hawikom nih a ka fial hnga timi duhlonak fahsaknak nak hi a cheukhat nih kan nei sual tawn. Khi khi luhmu yi le ralkap vei khi kan thleidang thiam tawn lo makhate kha kanmah ram kan um dan te khi tlawmpal cu kan i palh deuh in ka thei khi te khi cu KIA kan tluk hna lo an nih cu zeitluk hawikom an si zong ralkap he pehtlai in a ming a chuah cun ahohmanh nih nawl zulh lo kha ngah lo cucu KIA ralkap upat an tlaknak pakhat te cu si ti kha ka van chim duh. Nanmah chan lio kan ti ko la nan rak ṭuan lio i mipi nih CNF CNA tha kan rak pek lonak kan rak dirkamh lonak a ruang kha anmah CNA a kan hruaitu kan pa le cheukhat hrim kha dirkamh awk ṭha lo tha pek awk ṭha lo mi tete kha an rak um an rak um caah a si ti hna kha an chimmi tete hna kha an rak um pah len le kanmah pawl nih mino pawl nih hin cun a chung sining tak kan va thei ti lo i nangmah na hmuh ning ah teh kha lio ah mipi nih tha kan rak pek lonak kha zei ruang ah dah a si bik hnga mipi lei theihkauhnak lei kan rak chambau miphun dawtnak lei kan rak chanbau ruang maw si hnga timi na hmuh ning te kan van hal duh ko. Mipi lei dirkamh le dirkamh lo ruangah ti kha pakhat cu van har ngai lei ruang dah a si timi kha Khat le cun ralkap hi Kawl ralkap an si zong atu nai Kachin ralkap an si zong khan sikan nei lo mi an tam tuk cio ko tam cu mu. An dir le an ṭhawng ko le Kachin ralkap hna ke bing sa an tam ngai ko. An ralbawi lila zong khi bing sa an tam ngai ko cu. Sihmanhsehlaw mipi nih khin bing na ei ruang kan support hna lo ti khan ti lem lo. Bu hmu san di hei ti bu hmu pa ong hei ti pawl hna khi ralram ah ke amah ral a do ahcun zeitik hmanh ah an sung bal lo an timi an upat dak mi an ṭihzah mi le kan hawi le cheukhat nih bu hmu pa ong ti hna bing an zuk khawh ning an mak an ti cu mu. Mipi zong an theih tuk ko cu kan bu hmu pa bing a zuk ruangah KIA kan support hna lo ti kha an an ti lo. Le kai chim duhmi cu CNA CNF zong ah cun khat lei upa chung zong ah zeimaw sikan nei lomi tampi um ko lai nain mipi lei nih kan ruah palhmi cu anmah ruangah an vei ruangah dirkamh lo ti kha a ummi kha cu zakhat ah zakhat kanmah cio zong kan thei bakmi cu si na van chimi kha mu. Sinain mipi nei ram le miphun dawtnak ah a thuk tu ah kan luh khawh lo ruang tu khan si. Le ka ka phan hnu zong a cheu kha sinah ka chim tawnmi cu kan CNA CNF kan support bak kho hna lo an timi hi CNA CNF upa le ralkap pawl le an sualmi le Kawl ralkap in sualmi le kan cung harsatnak kan pekmi tahchunh awk a tlak bak lo ka ti maw. Le kai chim duhmi cu mipi hi miphun ah kan fiang lo ram le miphun caah CNA CNF kan dirkamhtu bak an si kan miphun ralkap bak an si ti kha kan fiang lo. Hika zawn pakhat te van ka duhmi cu ka ka phanh hnu ah Remembrance Day tuahmi khi na van theih ko la khi khi an tuahmi khin pakhat nu an hal i zeitin an van ti zei ruangah ka upat hna lo kan miphun ralkap pen si cu a ti i ka te kha ka uar ngai atu khi CNA CNF zong khi zei tuk upa an si zong ah ralkap an si sikan nei lo mi bom hmanh si do ka miphun ralkap ka miphun kilveng tu si ti khi ruahnak nei sung pi nih khin dirkamh no kan rak um hna lo te kha zawn te kha kan chambau ruang tu khan CNA sualnak tu khi Kawl ralkap sualnak nak kan sang deuh kan chia e makha te kha a si rua tin ke ka ruah kai lo mai. Na van chim bantuk khan minung pakhat pahnih chambaunak le ṭha te um duh lo ruang i CNA kan rak support lomi kha tampi kan rak palh ti kha a hong lang i ina ca chun a sualmi le a ṭha lomi pakhat pahnih karlak ah khan mi ṭha le miphun a daw taktakmi tampi kan pa le kan u le an rak um ko timi kha kan philhmi kha i a poi taktak nain kum tampi luan cang i atu cu a thar in kan van i hrim ṭhan lei tu kha a si cang i ho paoh kha ho paoh nih CNA CNF cu miphun ralkap ah kan pom kan cohlan cangmi hna si ko cang caah khan tuanbia thil sining na van kan chimhmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Donghnak bia te an chim duhmi na ngeih si ah khan cun caan donghnak bik kan von ong ta lai. Bantukin a dongh tiang biahal dingin le vai ruah dingin CEO nih caan na ka pekmi cungah The Chin Post nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duh i cauk chuahmi kong he kan chuah lai ding kong he tlawmpal te mipi nih van kan theih piak law ti ka duhmi cu Volume 1 kan chuah lio ah hin thazaang an rak kan petu a zuarnak kong ah siseh cun hi nan cauk chuahnak ding a ṭha tiah a hnulei in a kan dirkamhtu Pu Lian Uk le Pu Thla Sui Tluang nih cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei i cun khua kip i cauk a kan zuarpiaktu nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh i cun a hleice in cauk an rak kan cawh i an rak kan relpiakmi pakhat cio cung zongah lunglawmhnak tam tak kan nei ti kha van chim ka duh. Cun a hleice in lunglawmhnak van chim ka duhmi cu The Chin Post zong nih Volume 1 i kan article tete kha nan weekly channel te ah zeimawzat na kan telpiak tikah hin hihi thawngzamhnak na kan tuahpiak khan ah a can tikah The Chin Post cung hrimhrim ah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong kha van chim ka duh. Le a donghnak ah mipi sinah tlawmpal atu dothlennak he kong he pehtlai in biacah ka duhmi cu tu dothlennak hin ka lung ah hung chuak ngaimi cu Israel mi hna nih hruaitu le hruaitu karlak ah hruaimi karlak ah tlawmpal harsatnak an rak tonmi te kha kan ca zong hin ai tong ngaimi in ka ruah i van chim ka duhmi um. Moses le Aaron nih Israel mi hna a rak hruai tik hna khan Israel mipi tampi nih zeidah an vuivai ti ahcun Moses le Aaron nih hin hitin rak kan hruai hlah law Faro siangpahrang nih Faro nih hin kan cungah hi bantukin rian har chinchin zong a kan tuah hnga lo. Kanmah kan thahnak ding caah hriamnam maw a petu maw nan si ti tiang zong khan mipi lei kha vuivainak Aaron le Moses cung an rak ngei. Sihmanhsehlaw Moses le Aaron nih cun lungsau tein an hruai tik hna ahcun ni nikhat ahcun Jordan ral kha an pet i Kanaan ram kha an panh. Le tunai ah ka van chim duh cemmi cu hruaitu lei zong in tu lio ah kan miphun dothlennak ah CNA, CNM siah, CDM an siah hruaitu vialte zong nih lungsau thinfual tein hong kan hruai ko lo ti kha ka duh. Lungsau thin lung a dongmi hruaitu nih teinak an hmu bal lo. Cu ve bantuk mipi a zai lengmang mi zong nih hin kan lung fiang selaw ka duhmi cu zeidah a si ti cu atu Israel mipi hna nih an hmuh thiam lo tikah Moses le Aaron cung an vuivai mi cu Moses le Aaron nih lungsau tein an hruai tik hna Kanaan ram an phanh taktak ahcun ai lawm cemmi cu mipi an si ko. Cucaah cun mipi lei zong nih hin CNA CNF ruangah hi tluk kan har kan kan inn le kan lo an khangh cu e kha e ti kha um lo tein hi cu kan ram le kan miphun dothlennak ah cu harsatnak kan ton ding a si ko ti tu kha ruahnak nei sulaw hruaitu he hruaimi he hmunkhat te kan ton ahcun ni khat ah lungdong lo ti kan kal cun teinak kan hmuh ko la ti te kha a donghnak ah van chim ta ka duh mi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan hi KIA sinah kum hnih chung training a rak kai a rak cammi le CNA zong ah kum saupi a rak ummi kha a si i a van chimmi ni te zong ah khan atu chan mino zong nih kan i cawn dingmi kan zulh dingmi zong zeimawzat a um le fim a kan chimtu thazaang kan petu biaruahnak si hram seh ti kha na thinphawt kan saduhthah kan lungthlitum a si. Tutan ah kan biahalnak tete zong tlamtling tein na kan leh caah lunglawmnak tampi kan nei. A kan ngaitu mipi nan dihlak cung zong a lunglawmnak tampi kan nei. Mipi nih tuzan kan tutan nih kan biaruahnak chungin mipi nih cawn awk tlakmi tete kha kanmah le kan umnak hmun cio te khan rak i cawn hna usih law tutan kan dothlennak ah caah hin ṭhahnem santlai ah hman khawh i zuam cio hna usih ti kha a donghnak bik ah van chim ta ka duh. Nan dihlak cungah kan lung a lawm. Bawipa nih thluachuahnak kan pe dih hna seh.